Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, jadikan jamaah kami pada malam yang berbahagia ini sebagai jamaah yang Kau rahmati. Sebagaimana kami berkumpul pada tempat yang berbahagia nyoe nyang lagée nyoe rupa, ya Allah, neupeusapat kamoe di dalam syurga bersama junjungan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kamoe hantom pernah udeb bersama beliau, walaupun kamoe hantom pernah melihat wajahmu, ya Rasulullah, tapi kami tahu engkau rindu akan kami. Di akhir hayatmu, engkau selalu menyebut nama kami. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Untuk ucapan cinta dan kasih sayang geutanyoe kepada Rasulullah, pada malam yang berbahagia nyoe, geutanyoe rayakan hari keputraan, kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ke-1443 Hijriah. Sama-sama geutanyoe tabaca seulaweuet keu Rasulullah. Le tabaca, le pahala. Ka meunan? Lôn baca dilée, lôn pandu, alheuh nyan neuikuti lé droeneuh. Jeuet kan? Ha. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sama-sama ya. Hasbi Rabbi Allah, ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hasbi Rabbi. Ma fi qalbi ghairullah. Muhammad sallallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kurang sempurna ketika kita tidak membaca menyebut nama Allah, karena nama Muhammad bersanding di aras bersama nama Allah. Lhée ka troh. Irhamna ya Allah, ارحمنا يا رحمن، ارحمنا يا رحيم، يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله، ارحمنا يا رحمن، ارحمنا يا رحيم، يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله، يا رحمن، ارحمنا يا رحيم، يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله، ارحمنا يا رحمن، ارحمنا يا رحيم، يا أرحم الراحمين. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama sekali, penghormatan kepada Bapak Geuchik, kepada seluruh perangkat gampông, kepada seluruh tuha peuet dan ketuanya, teristimewa kepada ketua pemuda yang telah berpartisipasi peugöt saboh acara bersama ummi-ummi sebagai rasa cinta dan kasih sayang dari ulôn tuan sebagai tamu yang hadir pada malam yang berbahagia nyoe. Saksikanlah bak malam nyoe, nyoe hana niet péng abéh. Nyoe hana niet abéh péng. Le. Ha, ini bukti cinta kita kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai apresiasi, sama-sama geutanyoe beri semangat kepada ibu-ibu, para pemuda yang telah berpartisipasi peugöt acara Hari Keputeraan Kelahiran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neungieng ata nyoe barokon pat? Di ateueh pentas pelaminan perkawi, tapi malam nyoe ata nyoe keu lôn neujok. Kan ya, Pak Ketua, Pak Anggota. Jadi, ata nyoe keu lôn neujok malam nyoe. Tanpa hadir saya malam ini, berarti ini ata nyoe jeuet keu kecewa dan gagal. Tapi, malam nyoe ulôn tuan ka kön jeuet keu linto barô sebagai ulang tahun perkawinan buat ke-17 tahun. Tapi sayang tidak ada pendamping di samping saya. Ulôn tuan troh keunoe bak dewan dua goe ka. Baroe jéh bak meulasah. Tapeudato geureutok badée ujeuen, na deungon. Geureutok badée ujeuen, payah tatamong dalam meulasah meutamzikir teuk deungon. Pokoknya ilôn gampông Meunasah Blang nyoe nyang teuingat that lôn, lam geureutok badée ujeuen ureuëng geutem duek ngon meuzikir. Ka, malam nyoe ulôn tuan hadir buat kedua kali, mungkin tidak ketiga kali, dan kita lihat nanti ke depan. Lôn baroe jéh na amanah bak ureuëng droeneuh, lôn lagée doktor. Meunyoe doktor, meunyoe gohlom puléh, teutap na mita resep. Meunyoe ka puléh, hana jak lé na mita resep. Maka malam nyoe hadirnya saya pada kedua kali karena gohlom tieb resep. Maka kuba lom resep malam nyoe. Ha, deungoe beugöt. Berjanji jangan kembali dan pulang, iringi kita pulang bersama-sama. Bék woe sidroe-droe, karena jak bersama-sama bunoe, meunyoe droeneuh neuwoe, ilôn lôn woe. Bék woe-woe, nan deungoe. Beuhabéh. Bit. Tacong. Ha, bék woe-woe ilée. Kemudian yang terhormat kepada Bapak Dewan dari PKS yang ka berhadir pada malam yang berbahagia nyoe, geuba santunan untuk anak yatim. Yang keselanjutnya kepada gurée-gurée yang ka berhadir pada malam yang berbahagia nyoe, dan kepada seluruh para tamu undangan yang juga berhadir pada malam yang berbahagia nyoe. Izinkan waktu buat saya barang setengah, 1 jam setengah. Meunyoe mangat eunteuk tatamah. Meunyoe hana mangat eunteuk, berarti bék tatamah, ata nyang sijeuem teungoh nyan tapeukureueng. Yang pokoknya malam yang berbahagia nyoe, nyang haba teutap tapeugah. Dan malam nyoe meunan jak ngieng Teungku beugroen hana groen. Meunyoe peureulée neujak ngieng teungku droen, teungku nyoe hana droen lé. Kareuna kon masa lôn lé, nyoe masa Teungku Syukrullah, masa Teungku Fadil Krueng Simpo, dan masa ureuëng-ureuëng nyoe. Meunyoe lôn tuan umu 23, 22 thon ka. Teuma 22 thon teungku padum droe sinyak? Limong. Ramé that keu teungku, adak ramé pi ngon peurumoh droe, kon ngon peurumoh gob. Limong droe sinyak ka. Nyang saboh bak butu ampak. Ha, uroe nyoe meunyoe neujak ngieng teungku droen bak ipat droen. Meunyoe biet-biet hana droen, grum. Ha, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Pada malam yang berbahagia nyoe, geutanyoe peringati uroe keuputraan kelahiran Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada tiga nilai ibadah yang geutanyoe peringati di dalam kelahiran Nabi Muhammad. Lhée boh nilai ibadah. Nyan tapeugah ilée. Lhée boh nilai ibadah yang geutanyoe peringati. Yang pertama, nilai ibadah yang geutanyoe peringati pada kelahiran Nabi Muhammad, di situ ada nilainya berselawat. Kaya, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Lhée boh nilai ibadah. Yang pertama, dalam merayakan uroe kelahiran Nabi Muhammad dengan memperbanyakkan selawat. Meunyoe peugah lé ureuëng peugah nyoe hana makna tapeuri uroe kelahiran Nabi Muhammad, itu sangat salah. Pakon? Nilai ibadah yang pertama dengan memperbanyakkan selawat. Jinan ngieng meunyoe tapeugah hana faedah. Ibaca lé aneuëk-aneuëk dike. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adamin, tsumma shalatun 'alal mukhtari fil qidami. Allah. Na nilai pahala. Na, "Shalla 'alaikallahu ya Adnani." Na nilai kan? "Shallallahu wa sallama 'alan nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in." Na nilai. Assalamu 'alaik zainal anbiya. Assalamu 'alaik asqal asqiya. Assalatu 'alan nabi wassalamu 'alar rasul. Hai. Allah geumeuseulaweuet keu Rasulullah sebagai pujian. Saboh. Innallaha wa malaikatahu, dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad itu sebagai zikir. Kita orang yang beriman berselawat kepada Nabi Muhammad sebagai doa. Ha, ngieng hai. Watée meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, sunat lé geutanyoe beuet jaroe. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ha, meunan lagi. Nyan watée tameulaweuet. Karena sebahagian daripada doa. Han sah dan doa hana sempurna, bukan han sah. Hana sempurna doa ketika geutanyoe hana tairingi dengan pujian dan selawat. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nyan lakée aju ada. Lakée aju peue nyang galak. Lakée rumoh beuna saboh. Nyang gohlom na peurumoh, lakée peurumoh. Nyang kana, lakée saboh teuk miseue. Lakée laju, nyang peunteng adab berdoa, peurangkoe untuk troh doa bak Allah, pujoe dan seulaweuet. Pat salah tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad? Meunyoe kon peunyakét iri dengki lam tuboh teuh. Ka. Nyang salah nan teupat. Nyang salah. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, nyang salah tabaca, nyang watée tabaca salah. Ha, neungieng nyang salah. Alhamdulil, dolil lahimon. Sil khalqa min qamin adamin. Nyan nyang salah. Alhamdulil, keupeue dolil inan? Sil khalqa min, keupeue keunan? Nyan nyang salah. Hanjeuet meuulang-ulang bacaan. Kamoe di dayah Lhok Nibong, watée seuhat Abu, na ureuëng azan. Ha, watée diazan. Meunggék-anggék na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Peue kheun lé Abu? Treun, bék azan lé. Hana, hanjeuet. Nyan nyang salah. Geupeurunoe ya Abu. Meunoe cara azan. Abu watée seuhat. Abu rayeuk tu. Na ureuëng tajwid, ureuëng kari Abu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meunan azan. Hayya 'alas shalah. Nyan nyang salah. Nyan nyang salah gurée. Peue salah dan seulaweuet keu Rasulullah? Alhamdulillah, keupeue dolil inan? Sallallahu ala, keupeue tahu Nabi dari Arab terus keunoe? Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Nyoe nyang salah gurée. Nyoe keuh nyoe nyang salah. Sallallahu wasallama. Hana salah. Bék kupabéh mah. Nan mantong. Hana salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana salah. Nyang keujeuet watée tabaca seulaweuet beubeutôi. Ngieng bak baca lom, bak dan tajam. Peugét peuet boh ulée seulaweuet. Nyoe hinoe nyang salah. Hideh ka itamong, blah noe ka itamong, grok-grok teuk nyang salah. Blah deh, "Ya Nabi sala," awai göt, "Ya Nabi salamun alaik. Ya Rasul salamun alaik." Bak watée bit nyang keupeuet teungku ka karat. "Ya Nabi salamun alaik. Ya Rasul salamun alaik. Ya Nabi salamun alaik. Ya Rasul salam alaik. Ya Nabi salamun alaik. Ya Rasul salamun alaik. Ya Nabi." Ingat aneuk miet kan? Aneuk miet baru 3 buleuen geuba. Geujak deungoe awak meudike. Isumprot lé aneuk manyak. "Hai nyak, keupeue ka sumprot?" "Ilong mak kuwak treun," cit peugah ba. "Ilong mak kuwak treun." "Keupeue ka treun, ho keuneuk jak?" "Kunak ngieng Nabi." Hana lé Nabi ka wafeuet 1443 Hijriah ka. Di abang nyan geukheun nyan Nabi, kunak ngieng pat. Nyan Nabi gurée. Ya Nabi, hana salah. Hana salah. Lam doa, nyoe doa teuma, adab geutanyoe. Lam doa, ijih doa na padum boh macam. Na nyang saboh doa, doa deuet. Na nyang saboh doa, doa kabom-kabom. Na nyang saboh teuk model doa, model leubot-leubot meunan. Neungieng doa meutunyok tumpom. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lôn boh makna tiga jeuet. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphon desya ureuëng syik lôn, sebagaimana gobnyan geusayang keu lôn bak watée ubit-ubit. Lagèe nyan goh hana adab. Na salah? Hana, adab tan. Ha. Apa tu? Ha, kan? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, neupeujroh kamoe di donya dan neupeujroh kamoe di akhirat. Meunan, meusti beudôh aneuk. Beungoh. Geutok pintoe. "Assalamualaikum, Pa." "Waalaikumsalam." "Pa, bangun." "Kok that teuk ilèe?" "Pa, minta duit." "Keupeue keu péng?" "Sekolah." Na mangat jantong teuh. Han, teunyok-teunyok leumpom. Adak surah ureueng meurayu. "Dek, keunoe kajak ilèe." "Peue na, Bang?" "Kutanyong bak kah." "Peue tanyong, Bang?" Nyan cara meurayu. "Ikah na galak keu lôn?" "Lôn peugah, Bang." "Meunyo galak ka peugah laju, meunyo hana galak ka peugah galak." "Ilèe, Bang, tiga teuk. Kiban peugah?" "Galak ku hana?" "Hana." Bui bala. Pakon hana leumbut sagai. Maka lam doa, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار." Göt. Nyoe nyang kon jeuet keu nyoe. Ketika kulihat ke gunung, indahnya gunung karena pepohonan. Seolah-olah kamu di atas pucuk pohon itu. Nyoe bukon? Ubé na ureueng nyang ateueh pucuk pohon nyoe. Meunyoe meutumpôk u yup patah anggô, peue ta si ateueh pucuk, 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 peue ta na? Ulat. Ya. Alèh nyan, dan ketika kulihat ke laut, indahnya laut karena gelombang. Seolah-olah dirimu di atas gelombang itu. Nyoe bukon? 100 kilo ateueh gelombang lam punggong laôt rot teungku. Kon. Dan ketika kulihat ke langit, indahnya langit karena bintang, seolah-olah dirimu meutipék di atas langit itu. Nyoe bukon? Kon. Dan ketika kujongkok kulihat ke bawah, seolah-olah dirimu sayangku, I love you too. Rupanya ubé noe teubiet ulèe ék. Kheun lam bak ujong, "Namamu di hatiku, nomormu di HP-ku." Gli laju. Pakon? Karena göt meupeugah sang-sang nyoe, padahai ujong-ujong ulèe ék, kan nyoe? Han. Maka lam doa beugöt, ladôm na nyang doa gurèe, na doa. "الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده." Ya Allah, ya Tuhanku, neubi, meunyo hana neubi, ingat. Nyan doa awak Syiah gurèe. Doa 10 Muharram keunan. Ijak keudeh u peue nan? U peue nan gurèe? U Karbala. Ijak u Karbala jak péh-péh ulèe. Nyan doa peurampok kan. Ladôm na nyang meudoa ateueh Samadiyah, "الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. آمين." Ya Allah, Tuhanku, neubi pih jeuet, hana neubi pih jeuet keu lôn. Nyan doa rumoh. Ladôm meunoe, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة." Ya Allah, Tuhanku, neujok keu gob bandum bèk neubi keu lôn. Nyoe ata-ata meunoe nyang salah, Teungku. Meunyoe beutôi tabaca, peue salah? Lagèe aneuk tanyoe baca Quran bunoe. Hah? Watèe baca Quran tahôt, di tanyoe tahôt, ada manök droe, tapi hana kuat jok buet droe. Apa ni jeuet? Galak lagèe ka tangieng aneuk gob, ada aneuk droe ku. Watèe kungieng aneuk gob, teuingat keu aneuk droe ku. Watèe kungieng peurumoh gob, tuwoe keu peurumoh droe ku. Kau nak ngureng kan? Nah, kan? Maka oleh karena demikian, umi dan ayah sekalian, nyang tabaca beubeutôi. Peue salah? Peue salah anda baca? Watèe tartib aneuk kan? صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Deungon aneuk miet. Ideungoe lé ayah i luwa, droe-droe pih deungon nyoe. Ayo na ayah-ayah. Man meunyoe udeb lam broken home, beuet seulaweuet hana sapeue tan. Mai barô lahé aneuk, barô 44 uroe. Aneuk ibeudôh dong iklik. Kheun, neucok sinyak na ayôn siat ayah. Neubaca seulaweuet-seulaweuet, hantom meurumpok ngon Nabi, kiban baca droe. Neukheun ju peue nyang galak, grum meuculok aneuk miet. Nan teupeue ikheun, "Aku di sini, kau ada di sana. Kuarungi samudra biru." Soe lagu gurèe? Jamrud beutôi. Lagu Jamrud gurèe. Yah aneuk miet beudôh-dôh buka yah droe keuh. Membentangi kita. Ibeudôh-dôh hana lé droe. Ibeudôh-dôh iklik. Hanya ibijak mai, ijak nèk. Ikheun mai. Mak. Ikheun nyak. Ho, pun peugah. Nah, yo nyoe nyang mungken nyak teunyap. Meuteungap teunyap. Man nèk teuma, gak nyang ka hanjeuet ada meunan. Geucok ayôn dong koda iding, marapati ka patah tu'on. Pajan meuda tu'on yah, hom. Geupeuding bak Ahmad Jali. Ahmad Jali pi patah tu'on hai do. Ibeudôh, ya Allah, tanggung gawat dak, ya Allah. Beudôh mai meusaboh hanjeuet taharap. Tayue meuteulaweuet han sapeue tan, manyak iklik aju. Nyoe meunoe-meunoe bagi. Iculok ayôn, lam ayôn teunyap. Bum iculok. Nyoe yah bum tu meunoe, nyoe jih blum iculok. Dapu ikheun. Aku masih teupo ya. Seper gurèe nyoe pidato. Ata geutanyoe na cit enteuk, bèk na pike lôn ureueng kuat lagu jeuet, dumpu jeuet, preh ilèe. Bèk salah gob diak woe ju enteuk. Hana paih pidato nyang baru 5 minèt tadeungoe. Nyoe baru kugoyang na neubu. Goh habéh kan? Ulang. Ah, geudeungoe. Pudek kamera nunduk. Aku masih seperti yang dulu. Bèk lé na kron musuh. Menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaanku tak pernah luntur. Hati pun rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Hai bleuet bandum nama nyak ka deh teungoh laôt ka deh. Hai keuneuk kawok. Ka pungo mandum. Nyang keujeuet lôn peugah bak droeneuh, meunyoe tameuseulaweuet keu Rasulullah, peue salah? Peue tan salah? Hana salah, man ureueng krek akai sagai. Ureueng krek akai gob hana beutôi. Nyan sagai. Seubeuna jih soe nyang harôh tapeurbaiki uroe nyoe? Peue droe teuh peue gob? Droe teuh. Watèe beungèh teuh keu teungku, silop-silop saboh, tasipak u luwa keudeh. Beungèh teuh keu teungku, keupeue silop? Teungku, ho silop lôn. Peue ho silop droe, ka icok nyak sipak. Awak seuôt nyan boh silop. Ha, maka bacaan yang benar insya Allah hana salah. Watèe tapeurunoe ayat Al-Quran. Nèk kheun, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya." Peudoa coe nyan. Nyan doa iftitah nèk. Ha, cit peurunoe, ka peurunoe lom. Beupah bak keutupong punyueng hana kudeungoe. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya." Ulang nèk. Ka jeuet, nyoe ka jeuet ka trang. "Inna salati wa suzuki wa Yamaha." Oh, kupeugah pun neudeungoe droeneuh nèk. Nyan nyang salah. "Innahu kana tawwaba." Hai bak ureueng klo dah bunoe. "Innahu kawat tembaga." Keupeue nyan? Nyan nyang salah, nyan nyang harus tapeurbaiki. Maka nilai ibadah dalam memperingati hari keputeraan kelahiran Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyakkan selawat. Peue salah? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tiga tamseulaweuet keu Rasulullah, 10 goe geubalah seulaweuet lé Allah. 10 goe tamseulaweuet keu Rasulullah, 100 goe geubalah seulaweuet lé para malaikat. Dan akan geubimbing dan geulakée lé peuet droe malaikat bak Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Rabbi, neupeuidhin keupada ulôn Tuhan untuk lôn bimbing ureuëng-ureuëng nyang meuseulaweuet keu Rasulullah." Soe? Malaikat Jibril. Pat lôn bimbing? Di atas jeumbatan Siratal Mustaqim. Mampu salah tameuseulaweuet keu Nabi? Hana salah. Nyang salah watée tabaca hana beutôi. Nyan nyang salah sagai. Ya Nabi, nyan Nabi roh meukeun. Teuma perbaiki, maka ilôn gurée kan sangat cocok. Meunyoe tapeugah zikir bék le that ulée, saboh ulée mantong. Meunyoe le that ulée, blah deh ulée, blah na ulée, miyok-yok, rumang, rumung, rumang, hana lé. Nyang tajak grop-grop cén hana payah. Taduek tameuzikir sama-sama, itulah ada nilai pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka, lôn lop biôk teuk. Nyoe gohlom lôn lop perjalanan Rasulullah. Dari mana asal mula nama Muhammad? Bèk hana mupat. Meunyoe na ureuëng kheun, "Nama kamu siapa, Dik?" Apalah arti sebuah nama? Itu salah. Meunyoe hana nan, hana mupeuhôi. Meunyoe hana nan. Asal mula nama Muhammad ketika Nabi Allah Adam berada di dalam surga. Nabi Allah Adam berada di dalam surga, rencana geubeuna dara barô sidroe. Teuingat geuh hana mangat, walaupun lagak keudeh surga nyoe peunoh deungon warna-warni, teutapi hana sempurna ketika hana peundamping. Teungku, le péng geutanyoe hana dara barô, na makna? Hana. Hana makna, hana peundamping. Ketika Nabi Allah Adam teuingat, "Ya Allah, ya Rabbi, lôn hana ngon dong, ya Allah. Seandai jih na teumpat curahan hati lôn, begitu sempurna dan begitu indah lôn, ya Rabbi." Bak watée lheueh nyan Nabi Allah Adam di antara teungeut ngon jaga, ban geubleuet di sampéng Siti Hawa. Ban geubleuet di sampéng Siti Hawa, ban geuneumat, "Adam, bék ilée mat." Ijab kabul ilée. Peunikah ilée. Dan pat geupeugét peulaminan geupeunikah Nabi Allah Adam lam syeuruga. Hana geupeugét peulaminan i luwa syeuruga. I geutanyoe uroe nyoe peulaminan paleng rayeuk tapeugét watée tapeukawen aneuk i luwa ideh. I dalam hana peugét peulaminan lé. Nyang keujeuet aleuh tapeuteuek peulaminan i luwa ideh, aleuh ijak ju hana woe lé ju. Nyan salah. Pat peulaminan hinoe di rumoh peugét. Hana rayeuk beuna ubeut, nyang i luwa beuna cit, ngak himbong meucut nah. Aleuh nyan peue tatuléh, "Mohon doa restu," kon, "Barakallahu lakuma wa baraka alaik." Ék nan mantong tatuléh, "Semoga Allah memberkati dua mempelai ini." Han. I luwa, i dalam pun dah, i dalam tapeugét peulaminan. Hai. Ureuëng inong geucok teulheueh rusok pat. Bak ureuëng agam, jeulaih. Pane bak manok, man. Bak ureuëng agam, kan? Tuleueng rusok toh geucok. Tuleueng rusok nyang toe ngon até. Nyang toe ngon até tuleueng rusok geucok ureuëng inong. Jadi, bak watée geucok tuleueng rusok toe ngon até, ureuëng inong nyoe leubeh leumbot. Watée geutingkue aneuk teungeut jih. Watée geukeubah aneuk i rumoh, insya Allah aneuk nyan teungeut jih. Meunyoe geujok bak kamoe, aneuk nyang teungeut teubleuet jih. Pih jeuet neupeugah meunan, Teungku. Meunoe lôn peugah bak droeneuh. Pundak yang paling nyaman, bahu yang paling nyaman adalah bahu bunda kita. Ketika geutanyoe beusandar watée meusipak, peue nyang meusipak, "Alah ma e, sakét that," iteumbok i lakoe, lakoe broe ka geurubum. "Alah ma e, ka ipoh lôn," bak mak tahôi bandum-bandum. Maka tempat yang paling nyaman kita bersandar adalah pundaknya orang tua, yaitu bunda kita. Inoe meunoe, neungieng sebagai bukti kasih sayang droeneuh leubeh rayeuk. Ka. Droeneuh lôn peugah, lé droeneuh nyoe, meunyoe takeubah aneuk tujoh droe, lapan droe, insya Allah aneuk nyan garang. Ilôn i rumoh lôn keubah limong, nyoe karek rayeuk. Watée nyan lagée aneuk rinyeun aneuk miet, ramé, rapat-rapat. Watée tawoe malam tangirak peudato ataupun tajak seumeubeuet, tangieng that aneuk miet jiéh sajan ma jih, nyan ujong gaki, inong gaki, aneuk mandum-mandum ka lam idong ma, lagée ban leuet meulimong ihom. Ya, tapi seorang bunda itu sangat sabar. Kamoe woe piôh hinoe siat, piôh ideh siat, duek bak warong. Tetapi patéh hana patéh, paling nyaman adalah pundak bunda kita ataupun rueng ureuëng si inong geutanyoe. Ka. Jinoe meunyoe neukeubah aneuk bak kamoe, insya Allah, insya Allah. Jadi hai teumé tu'é. Geukheun lé droeneuh, "Nyoe lôn jak u keudè that beuh, jeuet, sinyak nyang pat." "Ah, sinyak, ah, jeuet." Ka lheueh ka pampers, ka beureh mandum. Pampers ka lheueh dumpeue ka. Aleuh nyan ka beurangkat, ikheun lé aneuk, "Ya, sang ka sakét pruet ku nyoe." Bèk ka peugah ka tu'é, pruet ka jeuet sakét. "Mah hana kupeugah ék lôn sakét pruet ku." Aleuh nyan trép 5 minèt teuk, "Sang ka sakét ék ku." Bèk ka peugah sakét ék, ka preh mai woe ilèe. Hai geupike lé, itanyoe beuet that darah ék aneuk, dum patéh ku. Aleuh nyan trép geutrép, trép geutrép, peugah nyan sang ka sakét ék. Keunoe dong. Dong lé keunoe. Kupeurunoe doa jeuet. Peue doa nyang peurunoe? Imak andong deungoe doa sakét ék. Doa bék tubée ék, doa peumumang ulée ék kadong. Kan jeuet cit yah nyan deh. Peue teuma doa? Kheun, nyoe ulée, nyoe punggong. Nyan doa peumumang ulée ék. Kan tapeugah teuma, nyoe ulée, nyoe punggong, nyoe ulée, nyoe punggong, nyoe ulée, nyoe punggong, nyoe ulée, nyoe punggong. Yah meudan sakét, beutajam ka kheun. Nyoe ulée, nyoe punggong, nyoe ulée, nyoe punggong, nyoe ulée, nyoe punggong, nyoe ulée. Yah ka jeuet keu ulée nyoe, ka kheun laju ngon meusa ék lam keudok keuh. Iwoe mai, drrrr, ma, tiga ngai he, tiga ngai ék teubiet. Pakon, bunda itu sangat nyaman. Watée sakét pruet, ikheun aneuk, "Mak, lôn sakét pruet." "Na sakét ék keu nyak?" "Pruet sakét ék keu nyak." Jak aju keu teupék, "Ah, aneuk lôn gak akai." Geuduek bak WC kan. "Ya, mak sakét pruet, Allah beugah habéh." Duek aju. "Ah, sakét pruet ku." Troh aju, geupruh bak punggong. Geupruh. Geupruh punggong bék ideh jamok. Sigaga geucilek lé geucom lé. Nyan ban bunda geutanyoe. Maka seorang bunda itu tulang rusuknya dekat dengan hati. Hai, ureuëng inong sikureueng boh nafsu. Akai saboh, anti akai. Kan deungoe ilée bék beungéh nyoe. Ureuëng agam sikureueng boh akai saboh nafsu. Wah. Saboh nafsu, sarayeuk. Soe lé akai ureuëng agam ngon ureuëng inong? Keujeut siat keunoe beungoh nyoe. Ya. Ureuëng inong sikureueng boh nafsu, akai saboh. Ureuëng agam sikureueng boh akai saboh nafsu. Positif kita ya. Watée peugah nafsu bék laén ulée nyoe. Nyang geukheun deungon nafsu adalah keinginan. Keinginan. Ngieng keinginan ureuëng inong, soe rayeuk keinginan ureuëng inong ngon ureuëng agam? Jeulaih. Rayeuk keinginan ureuëng inong. Nyan ureuëng inong meunyoe na pesta di gampông sipat, padum boh bajée payah tabloe. Nyan seucara keinginan ilée, eunteuk nyang kawal iman dan akhlak. Padum boh? Ngieng tulông lé, bék malée tu. Dua boh. Bajée nyang intat ngon bajée preh. Alèh nyan dari ateueh sampai troh u yup bajée hanjeuet A B C D. Teutap A inoe sampai u yup. Silop-silop beusaban warna. Nya kon? Nya lip-lip beusaban warna ngon bajée. Kupeugah bék jeuet. Deungoe buhan. Hareuem bagi ureuëng inong nyang gohlom kawen cét lip. Cok lie. Nya, nyan lam kitab Sabilal Muhtadi dak sampéng peugah. Hareuem boh lipstik ureuëng inong gohlom meukawen sidara-dara. Dan hareuem boh puta keunyan. Hau teupui ke. Ha, pewarna-warni muka kana hareuem. Nyang keujeuet ureuëng awai geutanyong. Nyak, galak linto kah? Gli malée. Nyak jinoe, nyak galak linto nyak. Karena kana dua boh, ilôn hanjeuet saboh biah. Ya, hareuem. Kecuali bagi seorang istri yang mendapat izin suaminya. Meunyoe na izin suami boh ju, hana peue. Miseu lagée meulhô pok jang nunggu, pakai aju. Hana masalah. Yang pokoknya jeuet tapakai ketika memiliki izin seorang suami. Ilôn bék ka peugah engkon-engkon lagée meulhô pok jang hai kungieng ilôn. Bék peugah. Man lagée nyoe hian nama saoh, bék ada saoh, saya galak droe ka jeuet. Galak gob meudeuk. Ladôm ureuëng agam keunan cemburu, bék ka pakai-pakai nyan. Cok keu gob meudeuk. Ladôm nyang gawat lom, ho kajak, kuak beuet, bék treb. Ti at-at jak beuet, tak galak teungku. Alah, ma oi, keu gob. Kana ureuëng hana jak beuet, icok teungku, lak dan. Ya. Ha, u blang keudeh, u keudè jeuet lheueh, jak beuet hanjeuet icok teungku. Sang teungku nyan burông. Sang hantu deh. Ka, tawoe lom keunoe. Hareuem. Dan ureuëng inong hareuem ék di ateueh manyang silop. Saboh hak jeuet. Dua boh hak, saboh hak siteungoh jeuet. Meunyoe limong hak, ék noe, ngieng keunoe. Ha, ék noe. Ha, ngieng, ha, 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 ha. Hareuem. Ureuëng inong geupeugah lé ureuëng awai geureubôh Iblih. Awak that surah keu Teungku Meulayu. Geureubôh Iblih, teumpat iduek Iblih. Pat-pat iduek Iblih bak ureuëng inong, bak wajah. Ketika kami berhadapan dengan ibu-ibu dan dengan si dara-dara yang inong-inong, tetap kami melihat pada wajahnya. Walaupun keudeh muka putéh, akhé itam. Nyang teutap muka ilée meungieng kamoe. Asai ka paih muka, nyan ka beureh. Ka. Dan ketika engkau dari belakang dan kamoe ngieng dari likot, tetap mata kami tertuju pada pinggul. Buka kitab Ihanah. Hinoe, ha, hinoe, hinoe, hinoe. Hinoe Iblih iduek mandum. Ketika kau melangkah kaki kiri, pinggul kanan yang bergoyang. Dan ketika kau melangkah kaki kanan, pinggul kiri yang bergoyang. I kamoe lam bak pisang meusumpom, tiga ngon bak pisang rubah. Nya, kiban cit bék panyang-panyang that ék ateueh silop. Apabila perlu silop selalu dong. Hana manyang-manyang that. Ha, ék noe jeuet teungku simeter kuto, ada meter kuto, hana manyang that. Pakon, nya hinan iduek Iblih. Ha, hinan iduek. Maka, umi, umi sekalian, tapeugah nyan leubeh ôk. Enteuk baru tapeugah perjalanan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha. Kemudian, sikureueng boh nafsu droeneuh ureuëng inong, keuinginan droeneuh leubeh rayeuk. Bajée dari ateueh sampoe u yup harôh beusaban. Meunyoe hana gabuek, watée han tapeugabuek, nyan hinanlah teupeulihara deungon iman dan akhlak nyang baik. Han tapeugabuek. Ha, nyan keuinginan. Dumpeue tagalak. Dan ureuëng inong nyoe leubeh reuntan kasih sayang. Dan até ureuëng inong bak punyueng. Bak punyueng. Ha, bak punyueng. I kamoe ureuëng agam sikureueng boh nafsu keuinginan, nyan macam cara jeuet meucok droeneuh. I kamoe mantong jeuet peungeut, peue lom ngon tanyoe, leubeh hayeue lom kamoe. Macam jeuet keumarang, beuneupatéh. Macam jeuet meupeugah. Teungoh-teungoh sajan linto neuh, lam leumong linto meuteumé cok i kamoe nyang budok-budok akai bacut. Meuteumé cok, bék neujak peugah han. Peue lom kadang-kadang na reuni, ya. Reuni pi reuni. Reuni. Ha. Nyan asai ka enteuk na saboh-saboh SMA jameun, ka peugah reuni. Ka jak keudeh ujong blang deh. Ataupun jak nyang maén keudeh meurumpok sabe ngon kelas jameun. Ngon glah jameun meurumpok sabe keu saboh angkatan. Troh keudeh mayang-mayang teuk, péh-péh bahô teuk. Péh bahô lheueh nyan peugah lom, "Dek, ilong baroe jih si galak ku keu kah." Teuma, peue kupeugah man? I kah mantong ka galak keudeh man, hong ka ikot, ka ikot ka beujodoh lé mak keuh, jodoh lé yah keuh. Jadi akhé jih ilong ka keuh hana. Padahai uroe nyoe ilong seb brat, beutôi peugah bang. Kantong-kantong dalam bui. Teungoh malam, ha, ka peugah haba, peugah laju, peugah laju, peugah, peugah, peugah laju, peugah laju. Peugah haba, peugah haba, peugah haba, peugah haba, sampai ikheun meunoe. Ilong dek, seandai jih ka pasah linto kah na, ilong setuju ku meukawen ngon kah. Beutôi bang peugah, beutôi. Cinta lôn gohlom bersemi ngon kah dek e. Baru-baru keuneuk teumé cinta ka kreueh dek e. Man kiban cara man, beutôi setuju nyoe ilong linto pih hana meu'oh sahoe akai. Ka cerita bak gob, ka curhat bak gob. Icok laju iramah, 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 itarik, itarik, itarik. Simalam, dua malam, lhèe malam, sibuleuen, dua buleuen, nam buleuen, pasah. Beudôh jak pasah lakoe. Beudôh tanyoe ureueng inong jak pasah linto, kon ateueh syarat peuet boh. Budok, supak, moh syahwat, saboh teuk pungo, kon wab nyan. Karena na tiga mumang ini, teungoh malam. Beudôh jak pasah, dan akhirnya peugah bak Joe abang, "Lôn bang, ka lôn pasah lakoe." "Man kiban cara man?" "Hai droeneuh janji meukawen ngon lôn." Ka preh siat teuk dek. Peumaén laju. Ka preh siat teuk dek. Buleuen nyoe, buleuen ukeue, thon nyoe, thon ukeue, preh, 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 preh. Akhé jih ka meublokir leumbôi. Ho dah jak. Jak beuneh jalan andok. Oh, kujak lôn, ka maté lôn. Nyang nyan ka pungo ka peudoh urat. Cok laju nyang ka na i rumoh, nyang keu nyan peulihara beugöt. Teuma nunggu dan geujak jalan hana saré lé. Uroe jih saré geuh, bukan uroe nyoe hana saré lé. Tueng, insya Allah, nyan keuh nyan cara tapeulihara rumoh tangga ngon iman dan akhlak nyang baik. Bèk panyang-panyang tapeugah. Nyang keuselanjutnya, yang kedua, nilai ibadah dalam memperingati hari kelahiran Nabi Muhammad adalah dengan memperbanyak sedekah. Na peugah khauri bunoe. Ka lheueh geupeugah lé teungku bunoe, lé keutua panitia, lé gurée geutanyoe, apoh apah ureuëng inong, ha? Lé droeneuh neukek nyoe mimbar kan neukek. Na paih kadang teungku peue hana. Kadang-kadang watée turôm jungkak na watée meulungkop bunoe. Kadang neukek sang nyoe paih, sang nyoe hana paih, sang hana paih. Pat tapeuduek kusi, neutata rapi. Na nilai ibadah. Alheuh nyan makanan neupeugöt, neupeugöt udeueng, udeueng peue, udeueng masak putéh. Alheuh nyan sie kaméng. Apoh apah kon makna watée nyang teuboh, tapi nyan watée nyang bermanfaat. Neupeugöt daripada uroe neurencanakan neupeusapat péng untuk neupeurayeuk uroe keulahiran Nabi Muhammad. Na nilai ibadah. Salah, nyang jeuet keu salah nan teupeue bahasa geutanyoe. Nyang jeuet keu salah, oh, khanduri keu soe? Khanduri keu panghulée. Nyan nyang salah. Kon keu panghulée khanduri. Hana geubeudôh Nabi jak pajoh maulid droeneuh bunoe na. Beudôh nyang Arab jak pajoh maulid. Hana. Khanduri nyang geugalak lé Rasulullah. Buet nyang geugalak lé Rasulullah, salah saboh na mudah raseuki tameukhanduri. Lagée ureuëng kheun khauri blang. Khauri peue? Khauri blang. Watée geujak u blang, na geupuwoe blang siamah sapo? Hah? Khauri blang. Hana geupuwoe blang siamah sapo watée geujak u blang. Tapi ho geujak, geujak meukhauri bak ateueng rayeuk blang. Tanda syukur raseuki ka geubri lé Allah geupajoh khauri sama-sama. Dan ubena tuleueng-tuleueng nyang geupajoh, ubena tuleueng-tuleueng nyang ka geurôh inan bu-bu nyang rôh bacut sapat, ipajoh lé sidom, tuleueng ipajoh lé dikoh, han jiganggu blang geutanyoe. Nyang geukheun khauri blang. Khauri arwah. Khauri arwah. Neutem pajoh khauri arwah, neutem jak, teungku. Neulangkah bak lôn, puta, na khauri arwah. Lôn gohlom jeuet keu arwah, neutem jak. Bék salah-salah. Kon khauri arwah, khauri beutroh pahala keu almarhum, keu arwah beutroh pahala. Peue salah tameukhauri? Maka tapeurayeuk uroe keulahiran Nabi Muhammad deungon tameukhanduri dipajoh lé aneuëk miet deungon rasa geumbira, deungon rasa bahagia, na memperingati uroe keulahiran Nabi Muhammad. Tatiek tuleueng keudeh, itanyong lé manok, "Ya Allah, uroe nyoe ka menyampu-nyampu bugoe. Barokon hantom tangieng pih tuleueng ngon tapajoh." Tuleueng manok, tuleueng kaméng, tuleueng keubiri, pajoh sama-sama hinan. Nyoe peue uroe, sabe-sabe keudroe-droe peugah, ureuëng hinoe teungoh geuperingati uroe keulahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue salah? Peue salah? Nyang keuselanjutnya deungon beuseudeukah lagée bunoe tasantuni anak yatim. "Ana wa kafilul fil jannah wa hakadha," kata Rasul. "Lôn bersama ureuëng nyang menyantuni anak yatim lagée nyoe lam syeuruga." Lagée nyoe lam syeuruga. Tageutuek ulée aneuk yatim sidroe, alhamdulillah, saya punya kesempatan tadi untuk geutuek ulée aneuk yatim. Sidroe tageutuek ulée aneuk yatim, sama juga kita telah mengusap kepala anak yatim sampai ban saboh donya. Lôn na kesempatan gurée meulayeue. Nyan. Tasantuni anak yatim dengan tersenyumnya mereka. Dan anak-anak yatim itu orang tuanya adalah kita. Tanyoe aneuk yatim ureuëng chik jih. Teungku, aneuk yatim thèe brok-brok akai. Nyan alasan dak peugah. Wajar aneuk miet nyan brok akai kareuna hana yah. Nyang peugöt akai nyan soe? Geutanyoe tapeujroh-jroh aneuk nyan, tasayang-sayang, bak tateupeue aneuk nyan. Ureuëng nyang na ma ngon yah mantong, aneuk na ma, aneuk na yah, keuneuk maté akai. Hantom peureunah tangieng sabab na yah ngon mak. Aneuk yatim tapeugah brok akai, wajar brok akai. Siapa yang menyayangi mereka adalah kita. Apabila air mata mereka jatuh, akan mendapat azab dan mereka itulah merupakan aset nanggroe geutanyoe. Maka oleh karena demikian, santuni dan sayangi mereka. Ubé-bé ék tabantu. Ureuëng uroe nyoe beurangkat aju na suci, ék kapai, treun kapai. Hah? Lheueh geuék geutreun. Geuék lé geutreun lé kapai, geujak umrah, geujak tawaf. Ha, geuék u haji. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Tawaf, tawaf. Jak laju, aneuk yatim bak binéh rumoh iteumé deuk. Han tertulis namamu di pintu syurga ketika mereka-mereka itu menangis. Ketika jingieng geutanyoe na péng taék kendaraan, tapi mereka tidak mendapatkan apa-apa dari harta kita. Nyoe jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Begitu sempurna geutanyoe peurayeuk uroe kelahiran Nabi Muhammad, diiringi dengan menyantuni anak yatim. Peue hana makna? Peue hana makna tapeugah. Ureuëng krek akai peugah hana makna peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Jinoe lom seudeukah wakaf. Balée nyoe kan peureulée wakaf. Masjid peureulée wakaf. Kemudian meunasah peureulée wakaf. Tanyoe, harta yang membuat awet selalu sampai geutanyoe berpuluh-puluhan tahun di alam barzakh, hanya harta yang kita wakafkan, sedekah jariah. Ha, sedekah jariah, watée tatiek dan taniet, kon tatiek nyang ceuléng. Tabloe sumen ataupun tabloe lé geutanyoe keramik, tawakaf, tabloe kayée untuk peureulée keu wakaf, nyan harta nyan yang membuat awet geutanyoe di alam barzakh. Wakaf, sedekah jariah. Meunyoe hai teumé rô péng nyan dalam wakaf, harta geutanyoe hai teumé rô dalam wakaf, berarti harta geutanyoe han meungalir sampai troh di alam barzakh. Meuploh-ploh thon taéh di alam barzakh, nyang keuh sedekah nyan yang akan bermanfaat kepada geutanyoe. Ladôm ureuëng ka meunan, Teungku. Gobnyan na kriet maté. Watée tatanyong, "Teungku, ngon mon boh soe lhok keuduek gobnyan?" Lhok that keuduek gobnyan. Watée lewat céléng lam meuseujid, "Ilahi ya Rabbi, subhanallah." Keumudian watée jimot, "Subhanallah, subhanallah," geukik céléng ka iplueng. "Subhanallah," ukeue gobnyan laju. "Allahu akbar, Allahu akbar," geubleuet céléng. "Allahu akbar, Allah," ka lewat céléng. "Alhamdulillah, alhamdulillah." Keumudian alhamdulillah, sabab céléng ka lewat. Ha, ureuëng awak droeneuh. Maka na nilai hinan, peue pasai hana nilai. Yang keselanjutnya, yang ketiga, nilai ibadah di dalam memperingati uroe kelahiran Nabi Muhammad, kita menjalin silaturahmi yang baik dan kita mendengarkan tausiah agama. Hai, na dialog hinoe teudong balée? Na dialog? Han. Ileumé geutanyoe ngon ileumé Allah beda. Ileumé Allah sigohlom na ka geuteupeue. Ileumé geutanyoe watée na barô, watée ka teudong barô tateupeue. Hana dialog hinoe idong balée majlis taklim. Tapi pakon ka teudong? Nyoe lôn peugah. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, eunteuk takhém-khém lom. Bék khém sabe, jeuet keu desya eunteuk. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, ketika beliau membuat satu seminar internasional pada tahun 80 di nanggroe Turki. Ha, kan? Jadi na sidroe mahasiswa, ha, sidroe peserta seminar mengajukan satu pertanyaan, "Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, ke mana mengalir air bekas pemandian jenazah Rasulullah?" Ya, geutanyong. Ho jilé ié bekas pemandian jenazah Rasulullah? Ubena ureuëng tahe bandum. Lé Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi hana jawaban. Dan geutunda jawaban. Bermunajah kepada Allah, "Ya Allah, neupeutoe bak lôn, neupeudeuh bak lôn ho jilé ié pemandian jenazah Rasulullah." Dia orang saleh. Dapatlah jawaban, singoh geujaweueb, air bekas pemandian jenazah Rasulullah bak mata geutanyoe tangieng jilé keudeh lam got. Tetapi, watée jilé ié bekas pemandian jenazah Rasulullah, geucok geupeuék lé Allah keudeh u langét. Watée troh keudeh u langét geujampu deungon ié ujeuen. Watée geujampu deungon ié ujeuen rhot keunoe u bumoe lom, pat teumpat rhot ié bekas pemandian jenazah Rasulullah, disinan akan teudong balée majlis taklim. Nyang keu jeuet geukheun nyoe raudhah, Raudhatul Jannah. Nyoe raudhah keubon syeuruga. Na peureulée jak lam keubon syeuruga? Peureulée nyoe keu keunoe, sijeuem sapo mantong. Deb-deb that. Man troh keunoe Teungku kuweuet, hana keunoe peugah Teungku. Hana peue, lakée bak ngon, kunyulong lé beuh. Meunyoe neubeuet ngon lôn, murit lôn kok tuha-tuha ka, reudah-reudah ureuëng droen, brat tuha-tuha lom. Lôn yue ba ayôn laju, peulélé cuco ju. Dai lôn hana degé lé lôn. Hai ureuëng inong kan doh. Alèh nyan geuduek di bak sagoe, geuduek bak sagoe, geuduek keudroe, geukuek that-that, geupéh-péh, duek geunyoe lé ngon sigoe-goe. Kaseb lôn, nyang ka nyoe kah teuma na. Sigoe-goe dateuh droe geunyoe, hana masalah. Pakon? Karena ka tateupeue ureuëng tuha nyoe cit memang hai ilée. Teungku troh keunoe teugeujak beuet, Teungku teungeut geuh, na pahala. Saboh saah geutanyoe beuet, saboh saah beurada di majlis ilmu agama, geubri pahala lé Allah lagée taibadah sithon. Nyan teungeut teuma. Troh keunoe teungku kiban kira saboh saah. Nyang geukira deungon saboh saah, sigoe tarek nafah, sigoe peuleueh. Padum goe peuleueh ka ureuëng nyan? Kok brat le ka? Cék brat le ka? Sigoe tarek, sigoe peuleueh. Sigoe tarek, sigoe peuleueh. Padum saah ka? Lagée ibadah sithon. Cék brat ju le pahala bak droeneuh. Troh keunoe teungku teungeut, na cit pahala. Abéh geuseumeubeuet teungku geutoe kitab, barô jaga teuh, na cit pahala. Hana masalah, nyang peunteng jak keunoe. Ha, ék jak beuet teungku, teungku ék nyan kuweuek ku. Ublang ék tajak keudeh. Hai, lôn peugah bak droeneuh. Aki nyoe, aki nyoe hana meuteumé langkah bak teumpat nyang gét, kon wab geutanyoe sibok. Abah nyoe hana meuteumé baca lé Al-Qur'an, sibok ureuëng hana meuteumé baca. Dum toh sibok nyoe. Aki nyoe hana meuteumé lé jamaah tanyoe ureuëng agam. Iya dan meusti, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Teuteulingong, tiat teuk. Meunyoe suboh. La ilaha illallah. Preh kamat ilée. Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Ka habéh kamat. Preh saleueng keu imum ilée. Beudôh beurangkat u meuseujid. Meunyoe han meuteumé gaki nyoe beurangkat u majlis bak teumpat seumbahyang beurjamaah lé ureuëng agam, nyoe kon makna geutanyoe sibok. Sesibuk apa kita? Ndak sesibuk Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf harta cukôp le, tapi jamaah geuteumé. Geutanyoe hana meuteumé, reuncana peugöt gampông peugöt. Bék neupeugöt gampông meunyoe jamaah hana seumayang, hana béreh. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Wab geutanyoe hana meulangkah bak teumpat nyoe, aki nyoe hana geupeuidhin lé bak majlis ilmu agama. Hai! Meunasah blang nyoe rayeuk gampông? Rayeuk. Rayeuk. Syiek rayeuk. Balée han peunoh, nyang peunoh ngon tameh, na padeh? Peunoh. Alhamdulillah. Meunyoe peunoh, alhamdulillah. Tapi seulama lôn seumeubeuet-seumeubeuet, tapi meunyoe ngon Sirul Mubtadin, insya Allah jalan. Alai pakon hom. Tapi nyang hana teutap mana, teutap minta salam. Peue hai jak beuet man. Bak kana péng. Mana geudendang jak beuet. Meunan ulée ureuëng reuloh, na padeh? Urusan tanyoe jak beuet, jak aju beuet mita ridha Allah Subhanahu wa Taala. Geupeutamong syeuruga kon deungon ibadah, tapi geupeutamong syeuruga lé Allah deungon cinta dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Taala. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, maka pada malam yang berbahagia nyoe, neuduek nyoe hanya semata-mata niat mita ridha Allah. Peue salah? Saboh watée neuduek bak teumpat nyoe, geubri pahala lé Allah lagée neuibadah sithon lam musala. Ci tunyok jaroe lam kawan nyoe ék duek lam musala sithon. Hana barang. Hai, ureuëng inong, nan teuoh ureuëng inong pahala. Ureuëng inong geubri pahala lé Allah apabila geuhidangkan ié keu suami saboh glah. Banggoe suami, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyoe hadis. "Waalaikumsalam." Ka neuwoe, ka. Jok, jok ié saboh glah. Pahala lagée taibadah sithon. Saboh glah. Nyoe hana teugoe, "Waalaikum, waalaikumsalam." Na ié saboh glah, na ié that grah. Ipan jak ju likot. Ban tajak u likot tangieng lam teumpat pun nan. Na dispenser pih hana ié tangieng. Ureuëng agam geuh akai ban geungieng na lam kula geuculok ju babah lam kula. Blub, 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 jép. Iwoe aneuk nyang meu'en. Iwoe aneuk nyang meu'en. Mak, grah ka jak keudeh u likot. Iji bai langkah bai keupaloe punggong deuh gobnyan. Mak eu! Pu, leumo sang kai tamong. Kon leumo hai nyak punggong yah meujungkat-jungkat. Meunyoe lagée nyan neupeulaku linto nyoe, cit brat desya droeneuh deh. Ha, gét that akai. Saboh glah ié nilai pahala lagée taibadah sithon lam musala. Dua boh glah, dua thon. Lhée boh glah, lhée thon. Neupeuduek aju lhée boh glah hai. Le that glah geuh, 3 thon bang. Saboh glah sithon, dua boh glah, dua thon, lhée boh glah, 3 thon. Miseue peureulée beu le, neuboh ju saboh drom. Hon neubak, neupeuék keudeh lam kama. Neucok patéh saboh keuchik lé sithon, 2 thon, 3 thon, 4 thon. Hana geupeudong saboh, drom nyan laju. Sithon, bèk lé taneuk peugah peulaén lam tarawèh mantong hai taibadah. Tanyong, soe imum malam nyoe? Teungku Pulan, bèrèh. El Hertu. Dari Bireuen iteugon u Batoh piôh. Ka. Teungku Imum, go. Bèk trép-trép, teungoh jeuem beuseuleusoe. Na deungoe? Na. Ikah nyak piôh beutôi ka kheun. Na deungoe? Na. Ka. Beudôh. As-salatu tarawih rahimakumullah. Lailatul Qadir. Qadir sagai deuh luwa. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bèk le that ka kheun tiga mantong. Apabila perlu tiga mantong. Ka, beudôh keu imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Bandum ayat pendek. Hah? Habéh geurdam geurdum geurbang geurdum. Fadlan minallahi wa ni'mah. Kon wa nahmih nyan, wa ni'mah. Wa maghfiratan wa rahmih. Keupeue rahmih keunan? Wa rahmah ka kheun. Pakon? Karena bak karat-karat. Hai. Man tanyong, malam teungoh geudong gimulai. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ku imum bagah. Likot. Han ék, tapi nilai pahala geubri lé Allah, saboh glah ié keu suami, sithon ibadah. Neutem. Nyang gohlom-gohlom malam nyoe, idang ié aju. Miseue ka meuninggai linto hana meuteumé, mita linto laén. Ya idang. Ya idang. Nyan nyang hanjeuet teungku. Nyan ho. Ka. Nyang keudua. Nyang keudua, saboh pingan bu neuhidang keu suami lagée pahala 10 goe umrah. Saboh pingan bu. Saboh pingan bu 10 goe umrah, dua boh pingan 20 goe. Bék le that pingan, Teungku, saboh pingan laju bu ueb lagée manok keumarom, ka jeuet. Neupeugah bang, lhée boh pingan nyang meuteupeue. Pahala keu lôn 30 goe umrah, 30 goe umrah neuteupeue. Jeuet, cok ju. Nyan ban pahala geubri lé Allah, 30 goe umrah. Teuma geutanyoe taabaikan lagée nyan. Hai. Halo. Halo. Hai neukheun. Hai. Droeneuh ureuëng inong tamong syeuruga kon seb mudah. Nyoe lôn peugah keu ureuëng droeneuh ilée. Tamong syeuruga seb brat mudah. Nyang peurtama geupeugah lé Rasulullah cara tamong syeuruga ngon seumbahyang limong watée. Saboh. Nyang keudua, droeneuh tamong lam syeuruga deungon neupuasa buleuen Ramadhan. Na neupeubuet? Ka seuleusai. Nyang ka tamong bak nyoe. Nyang keulhée cara tamong lam syeuruga menjaga kehormatannya. Jaga aurat. Jaga aurat. Ngon soe tajaga, Teungku? Nyang han jeuet ngieng aurat geutanyoe. Meulintée sigoe-goe deuh ôk teuh jeuet. Meuseu deuh ôk meulintée agam teuh. Hana masalah, nyoe hana ilikot teungoh tamagun kan. Teungoh tamagun bajée hana, bajée kongsi, hai kongsi ngon linto teungoh gob. Bajée kongsi, alèh nyan jilbab han, sapeue tai tanyoe. Tamagun-magun, tamagun-magun, tapeugléh-peugléh dapu, iwoe teuk meulintée buong göt. Assalamualaikum, hana tadeungoe. Iwoe jak ju likot, tut, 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 tut. Oh, ku bèk keunoe hana jilbab, na meulintée teuh. Bèk keunoe malèe ku dat-dat. Mantong reungkang, ka keu reungkang na teulok tulèe teuh ju. Teucok reungkang na teulok malèe that-that, that-that malèe teuh. Hana payah, bah ngieng meulintée sigoe ôk nèk, ôk mai. Hana masalah, aneuk, hai lé ngon meulintée jeuet meukawen. Kadang hana lé aneuk keunan jeuet klek mata meulintée. Bèk rencana klek mata meulintée. Han jeuet seulama-lama nyan aneuk teuh. Ladôm ureueng beungèh keu meulintée, ka pasah hai keudéh. Ka pasah hai keudéh. Mangko bu pasah, ka pasah na gak kai. Ka keuh pasah mita hukôm pasah, ka keuh pasah meulintée. Lé, ka keuh pasah, ayat apa? Lakoe lé aneuk geutanyoe. Ka lheueh pasah, tapi ka peugah bak jih bèk ka ba aneuk ibeuh. Ka aneuk han ba cucoe. Tiep uroe teukeudeng deng deng, teukeudeng deng deng, teupoe. Tameulintèe deuk. Meulintèe diep aneuk tatueng, cuco tatueng. Salah. Salah that-that. Ngon meulintèe hana masalah sigoe-goe dadeuh aurat. Hana tapakoe. Tausahakan bèk deuh. Tapi meunyoe ka deuh hana masalah. Apabila deuh tapakoe, han jeuet keu dosa teuh. Oh, miseue na galak meulintèe keunoe tantang keu dari mai, hana lé dari aneuk, nyan hana masalah, asai geutanyoe bèk galak deuh keu jih. Nyan peukara hareuem, ka. Nyoe kon lé geutanyoe. Ngon meulintèe malèe that-that, bèk deuh sapeue meuhaba hanjeuet tapeugah. Nyan hana meunè agam, nyang meukangkot, "Eungkot, eungkot, eungkot, eungkot." Ya, ureueng meukeun eungkong, eungkong, ureueng meukeun. "Hai, kapiôh ilèe, kapiôh ilèe." Bajèe-bajèe kondisi tapakèk bunoe. Tajak aju keudeh, hana tabalot ulèe, nyan tadong. Tadong bak meukangkot. Padum eungkot sikilo? Gantueng nyoe padum, di awak meukangkot. Hana peunoh peugah kah. Neucok ju keunoe meunang galak. 20 ribèe. Man 5 ribèe jeuet. 2 ribèe pih jeuet. Ijih mata ka teueungkot lé. Hana lé mata teueungkot jih, jih, hong kan cok eungkot, kan cok lông-lông ju keudeh keudroe na. Nyan nyang masalah. Nyang masalah. Kan nyang hireuen keunoe kan. Tajak u keudè nyoe tapakèk pakaian ék noe kan. Tatangieng ureueng nyang meutopi, tatarek bajèe, tarek bajèe. Malaikat kan geungieng cit. Alèh nyan lé Allah ngon Allah nyang hai peue ka beulaku. Ngon gurèe-gurèe ka tarek. Na nyang peureunah ilôn, watèe lôn seumeubeuet di Simpang Ulim, lôn tinggai Simpang Ulim, keuluwarga Bayu. Murit lôn, ateueh balèe geupakèk jilbab sagai. Hinoe hom. Hinoe yue balèe, ateueh balèe pakèk jilbab kan? Lam rumoh, lam kama, hana pakèk kan? Ka. Jadi lôn jak keureuja, rot nan lôn jak. Geuseumeurah ureueng nyan bak binéh lueng. Geuseumeurah, "Eh, kumuh sepak kumuh." Meugeuplueng teuk, geuplueng. Watèe geuplueng lé geulingkeue lueng, kon meulingkeue lueng, lam lueng punya geuduek ju meunan. Geuduek meulatih, kapah dah. Boh keupeue ya deuh geutanyoe? Ya deuh keu Allah. Nyoe keunoe bicara iman dan akhlak geutanyoe. Nyang keupeuet, ureueng inong, deungoe lé. Nyang keupeuet droeneuh ureueng inong tamong syeuruga deungon nilai bakti keupada suami. Nyang nyan mantong. Taat keupada suami nyan keunan syarat tamong syeuruga. Neusayang keu aneuk gobnyan, neupeubeuet aneuk gobnyan, nyan keuh ngon nyan tamong syeuruga droeneuh. Kamoe lôn peugah bak droeneuh, walaupun kamoe peugöt rumoh raya-raya, kamoe ék moto lagak-lagak beusama droeneuh, gohlom teuntèe kamoe meusapat ngon droeneuh lam syeuruga. Tapi droeneuh nyan nyang peuet peukara nyan, nyang peukara nyang keupeuet, meunyoe memang ék neupeulaku, ban saboh syeuruga geujok lé Allah. Kamoe gohlom teuntèe na aneuk 9 boh, ban 9 boh bak pintoe neuraka ipreh nyang na didik engko. Hana mangat kamoe agam. Nyang keujeuet meunyoe meuninggai ureueng agam dalam peujuangan. Meuninggai ureueng agam, ureueng agam geukeureuja buruh, ureueng agam geukeureuja tukang becak, ureueng agam geukeureuja gali paret. Keumudian na watèe geuh geurah jaroe dan geurah gaki bak watèe suboh, watèe leuhô geujak seumayang, geuteumé seumayang. Dan pahala geubri lé Allah meunyoe meuninggai meurumpok pahala syahid. Pakon? Kareuna gobnyan dalam useuha susah geuteumé ibadah. Lagèe-lagèe kamoe nyoe ibadah nyan kiban mudah. Teuma han meutem sagai kadang. Mudah ibadah kamoe. Pakon? Pakaian gleh, dumpue gleh. Sabab nilai ibadah rukuk sujud kamoe deungon ureueng nyang keureuja buruh kasar leubeh rayeuk pahala nilai ibadah ureueng nyan, Teungku. Leubeh rayeuk pahala ibadah ureueng nyan. Pakon? Dikarenakan gobnyan nyoe geupeubuet geumita péng kareuna untuk istri dan anak-anaknya. Mi, neuteu'oh boh yum akai linto, ho ka aneuk lôn mandum. Nyoe lôn peugah, akai nilai ureueng syik agam. Hai. Ureueng agam geumita péng, péng hareuem. Toke sabé. Kai lé. Imita péng, péng hareuem, péng poh aneuk bansa. Ipuwoe u rumoh. Péng riba ipuwoe u rumoh. Idroeneuh jeuet neupajoh 'et kadar ibadah. Han meudosa. Droeneuh haleue neupajoh, kamoe hareuem. Aneuk kamoe nyang pajoh nyan haleue kadar ék jiibadah, kamoe nyoe dosa, rot teuh tamong syeuruga. Walaupun hinoe keudeh lé droeneuh neusayang beusama-sama, lôn sayang cinta keu droeneuh, sampoe han tameukawen lé, tapreh gobnyan lam syeuruga, geupuwoe péng riba, geupuwoe péng hareuem. Rot teuh neutamong syeuruga. Aneuk hana geudidik uroe malam wot-wot di kamoe agam. Hana tem bantu kamoe neupeubeuet aneuk miet, neujaga aneuk miet. Padahai nyan salah saboh tamong syeuruga droeneuh mi. Hana tem kadang. Kamoe agam nyoe gohlom teuntée tamong lam syeuruga Allah. Meunyoe kamoe abaikan aneuk-aneuk kamoe dan droeneuh. Nyang jeuet keu dayus ureuëng agam salah saboh membiarkan istrinya bergaul bebas. Klak-klek, klak-klek udeb api. Ngon kontraktor teuga geuh nyan udeb api. Hah? Uroe malam dua boh HP geuh nyan. Hah? HP keureuja saboh, HP dikerjain saboh. Ya, dua boh HP geuh nyan. Sibok that-that wanita karir. Lôn peugah bak droeneuh meunyoe dumnan neupeulaku han meucom bée syeuruga. Tapi meunyoe taat kepada suami dan sempurna taat kepada suami, nyoe droeneuh syeuruga neutamong laju. Neutanyong ho ka suami lôn. Baroe jih geuh nyan geupuwoe péng hana béreh. Baroe jih geuh nyan hana geudidik aneuk, ikheun lé aneuk, "Ayah, lôn lam neuraka kareuna lôn hana neudidik. Uroe nyoe droe-droeneuh beusama lôn." Hana mangat jih keu kamoe agam. Watée neungieng kadang bak warong geuduek geusingklet-singklet aki, geusingklet-singklet aki sagai. Tapi beuban neuraka, beuban akhirat ubé raya. Droeneuh nyoe taat keu suami, itulah syurga yang kau dapatkan. Mangat droeneuh mi, mangat. Teuma droeneuh cemburu sagai. Ih, geuh nyan mangat, ilôn hana mangat. Geuh nyan jeuet meucewek, ilôn kon meucewek cit. Nyang keuhinan salah. Nyang keujeuet tajak jalur droe teuh, arah droe teuh. Syurgamu bukan untukku dan syurgaku bukan untukmu. Jadi mudah. Maka oleh karena demikian, umi dan ayah sekalian, nyoe keunyoe nilai pahala nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala memperingati hari keputeraan kelahiran baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halo.